mari kita lihat dulu ini saklar utama kita hidupkan. Terus pastikan monitor on setelah menghidupkan saklar utama. Putar tombol emergency ke kanan. Terus ini adalah saklar mesin. Hidupkan tombol balik. Putaran roda gerindra. Geser tuas untuk menghidupkan otomatis. Geser ke simbol otomatis. Tombol untuk mengatur otomatis geser maju. Tombol untuk otomatis geser mundur. Dan cara mematikannya tinggal kita matikan pakai tangan atau manual. Terus matikan gas. Matikan tengah saja. Dan matikan lampu kanan. Terus mulai hidrolik. Terus emergency dan saklar utama.